akuluakulu nkhani zinatu zopatsa chidwi kwambiri tangoganizani munthu zaka 65 kapeza zoti akupitatu ku sukulu kukalowa ndithu mklasi ndi klasi yake mwezi sekondaleto kumeneko na kumadabwa kuti zimenezo ndizoona zotheka ndithu zaka zimenezo 65 mpaka ku sekondale ayi ndithu makosana ndi zotheka ndipo zachitika munthu wa zaka 65 walembatu mayeso form 4 amene wawa amene alembedwa mu chaka chimene cha 2026 inuwezi makosana nkhani iti yale motere ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino ikaonatu chithunzi chimene chikusewera pa skini pa topo bambo amenewo dzina lawo ndi Beston Jere zaka zawo zakubadwa 65 nkhani ya bambo Jere yopatsa chidwi kwambiri potengera kuti zaka zawo 65 anapitatu kalowaso mklasi ndi klasi yake ya ku sekondari osatinso ku university ayi komano ku sekondari kuchita maphunziro kumeneko mpaka kuzafikano olemba mayeso a form 4 amene kuti alembedwa mu chaka chimene cha 2026 of course potengera kuti zaka zawo ndi munthu wankulu ndithu nkhani yawo inapatsa chidwi anthu ochuluka kwambiri kuti no motive behind kupita ku sukuluko ndi chani amafuna akapeze knowledge kumeneko apena mwina cholinga ndi chonena kuti mwina akamaliza maphunziro akapeze zoti apeza mwayi wa ntchito ena ndithu kumazaganiza motero manoto nkhani ndionena kuti bambo Jere iwowa akuti atazindikira zonena kuti achinyamata ochuluka masiku ano sakumayika chidwi pa maphunziro andi achinyamata ena ngofika misinkhu ina yake kumapeza kuti sukulu imeneyo ndi kuti ayisiya enanso kumapeza kuti ndi ku primary kumene apeza zoti ayisiya ndeno pa chifukwa cha chimene iwo analingalira bwinobwino kuti angachite chani kuti apereke chidwi komanso kulimbikitsa achinyamatawo nkhani kukhuza ndi maphunziro ubwino wa maphunziro ndi pameneno amabwera ndi maganizo amenewa oti apitenso ku sukulu yake ya sekondari mpaka nako zafika ponena kuti alemba mayeso a form 4 of course nkhani imeneyi ikubwera makamaka imene chinapatsa chidwi kwambiri kuti atapereka chitsanzo pa achinyamata nkhani ya maphunziro ndipo potengera kuti iwo ali ndi udindo ndithu mu komiti ya primary school ina yake kumene iwowa makhala of course iwo ndoti amakhala kasungu wake chakaluluma uko ambiri ndithu kwakaluluma tikudziwa bwino kwati iye kaluluma ndi ataona zochitika za chinyamata kumeneko komanso ku primary school kumenewo ali ndi udindo ndi zimene zinapatsa chidwi kuti no apereke chitsanzo kwa chinyamata amenewo popitatu mklasi mpaka kuzafika ponena kuti alemba mayeso a form 4 iwo atu akunena zona kuti udindo wawo ndi mlembi mkulu wa komiti ya pa primary school imene imadziwika zona kuti Ulambwe primary yomwe ili kasungu komweko pa mfumu yaikulu kaluluma of course akunena zona kuti bambo Jere iwo atu ndi family ndithu komanso ali ndi ana okwana asanu ndi mmodzi kapena kuti ana 6 ndi ataona zimene achinyamata akuchita padakali panopa kudera lawo komanso dziko la Malawi achinyamata ambiri chidwi sakumakhala nacho makamaka pa nkhani ya maphunziro ndi pamene amapita ku sukulu kuti no apereke chitsanzo komanso kuwalimbikitsa achinyamata kuti maphunziro ndi chida chimene chingapangitse zoti achinyamata amene akhale ndi tsogolo labwino ndi timadziwa kale kuti wapa mpando wa komiti ya primary school akhala ndi chitsanzo chabwino fanda kuti no kama meetings kuti mwina komitiyo yayitanisa ana school pamenepo iwo atha kumakhala chitsanzo popereka chitsanzo kwa anawo apa primary school imene paja ambiri nkhani zake zimene zikumachitika masiku ano timatsata bwino kuti achinyamata ambiri apezoti akusiyira maphunziro pa njira ena mwa iwo ndi kuti no apezoti apita kumabanja makwatiwa kapena kukwatira ali ana achichepere kwambiri ndi mwina zinthu ngati zimene zinapangitsa zona kuti bambo Jere apite ku sukulu ndi cholinga choti akhale chitsanzo kwa achinyamata amenewo of course akunena zona kuti mayeso amenewo alembera pa secondary school imene imadziwika zona kuti Mirenje kumeneko kasungu wakaluluma kumeneko ndithu apereka chitsanzo chabwino chitsanzo chimenechi ndi kuti chingopita kwa achinyamata okha komanso ngati makolo pato kuli makolo ena ake oti salimbikitsa ana nkhani yokhuza ndi maphunziro amangowasiya basi saunikira ubwino wa maphunziro so zimene achita bambo Jere chitsanzo ndithu chabwino kwa makolo komanso achinyamata kuti maphunziro ndofunikira ndifukwa chake ngati ena tinachita chidwi masamba mchezo mazunguliraro kanema amene amaonesa kuti ekwino ake amalalikira pa mapemphero okhuzana ndi azimayi chipembedzo cha Isilamu ena amangoti dawa kanema ameneyo amaonesa Sheikh Abdullah Zaki Liwonde amalimbikitsa amayi pamenepo kuti azikhala patsogolo kulimbikitsa nawo makamaka nkhani yokhuza ndi maphunziro komanso azipereka uphungu kwa achinyamatawo makamaka ana aakazi kuti apewe mchitidwe wogonana kuopa kuti zingasokoneze tsogolo mwina kupangira kwa anthu amene sinaoneka footage kamenepo tatene tikaonereni kenako timalizeni nkhani ana azinzanu manika sakupangiranso kwa nkula asikana achisilamu manika akupangira ku Crossroads manika akupangira ku Malawi Sun manika akupangira ku Sunbed kwatenga mayi yawo panikapo mayi yawo ndi kumagwesa misonzi kumuona mwana wawo pamene waima kuchita kunena kuti jwereju mwana chidwa kubereka une jwereju mayi atakwezedwa Land Cruiser kwende mayi kunikaa mukala nkule kwauza bambo talankulani mwana wanu akupangisa ukwatilero ku holo muli bwanji bambo kugwesa misonzi osakhulupirira kuti aju mwana chidwa kubereka une zofunikira ndi chani ana apite ku masukulu kuti ife tizaone zeni za anawo kangai kupika nika koma ngati ana achatakwatisa konkuno simuziwa kuti kuli nyumba za matairosi za mabafa nkati simuziwa
chabwino tamva pamenepo kupereka uphungu wabwino kwambiri kulimbikitsatu makolo makamaka amayi amenewo kuti akhala m'makomo azipereka uphungu kwa ana akazi makamaka pa nkhani ya zogona naye maso kuwalimbikitsa nkhani yokhuza ndi maphunziro zinthu zofunikira kwambiri. Of course tikapita ku nkhani ya bambo Jere enabe kumazaganiza kuti kapena mwina afuna zona kuti akambe ntchito after ndati mwina atakhoza mayeso amenewo chani. Of course nzotheka makamaka ku private sector takamba ntchito bwinobwino atakhala zona kuti apeza certificate ya form 4 nzotheka ndithu kulembedwa ntchito ku private sector. Of course zaka zimene 65 pamakhala zona kuti asala pang'ono kupanga litaya ena amatha kupanga litaya ndithu zaka zimene 65 ineyo zaka zambuyomo pamene nali ku civil service Malawi kumeneko napezeka zona kuti tinkagwira ndi mkulu wina wake mkulu ameneyo dzina lake amaziwika zona kuti Mr. Grigore Kufeani kwenawo ndithu zaka zochuluka ku civil service pano atafika zaka 65 anapemphatu kuti ayi basi ineyo ndekuti no ndiwerengereni zanga ndidziwira ndipo anapanga litaya pamene tikuona pano ndekuti ali ku retirement chapotengera ndi act ya pension ya chaka cha 2023 afotokoza nkhani yokhuza ndi retirement kuti munthu atha kupanga litaya akafika zaka 50 koma akafika ku 70 so Mr. Kufeani anapezeka zona kuti apanga litaya after atafika 65 ayi mmene monkhani zake nimezi kuyendera nkutheka ndithu kuti mayeso amene wakusatuka malidzatsi bambo Jere kuzakhozanso mapoints abwino kwambiri zoti mwina kuwezanso 12 points below zimenezo ndithu ndizotheka anyways tingowafunira zabwino zonse pamene akudikira zosatira za mayeso amene kuti zosatira zake zakhaledi chitsanzo chabwino achinyamata kuti maphunziro satengera msinkhu kapena zaka za munthu komano chidwi cha munthu kotheka mwini ndemanga pa nkhani imeneyi ngati ndemanga yomwe muli nayo mutha kufotokoza comment section kumanda mapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.